Rahmanir Rahim. Murubbi sáb ókkol, añárar boro bái ain, bóin ain, boro bái ain ókkol, beggúnor mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah, cúrute hoitó mone hoó de añárar bái ain ókkol, murubbi sáb ókkol, añárar bóin ain, onora, onora ekkán thaim diyóre, endilla goromot, endilla weather-or mazé aiyóre añára húdur maincór loi zoma óito aiccé de añára beca beci cúkuriya. Toi ehón añárar kiyólla mui hoiyé Arakan Rohingya National Council. Ita kiyólla bana giyé, ki goijjum, hoó de añára buzí faijjó buli acá gorí. Toi añára aijja 13 manúic United Kingdom, UK ttú, America ttú, Canada ttú, Sweden ttú, Germany ttú, New Zealand ttú, Norway ttú, endilla manúic ókkol aiccí. Ibá onora dehódde yián ekkán óiye de, tonzim ibá añára 2 bosór foijjonto kucíc goijjí. Kiyólla onora hoi faro, añára tonzim UK mazé asé, Germany t asé, USA t asé, kintu beggún asé. Kiyólla e community asé de. Añára yián gorí, montor, beggún asé hoó de ki, uggwá collective voice, collective voice, collective leadership. Añárar koumor hálot dinottú dine bodoli zagói. Aijja 2007 ottú cúru gorí zaile, ehón fán, aijja foijjonto 10 lak manúic kemor mazé asé. Toi yiánor mazé añárattú zen zen international level or mazé ham gorí, ín gorí zai, ar oinno ze torika ókkol asé, international law r bútore torika beggún añára use gorí, añárar zobinot, añárar wotonot, añára beggún zai. Incállah, añára hámaká zai. Kiyólla ibár mazé añára gorí dere kiyóre basic goijjí hoó de yián. Asól koumor hamor mazé commitment, ekkán de ki sacrifice, commitment, sacrifice, kurbani táka foribó. Ekkán koumor eklasor sáte ham gorí fara foribó. Ekkán de ki koumor ekkán torot táka foribó. Yiánore añára base gorí, beca beci manúic bái ain ókkol baáttu, decór bútore tui asé, endilla manúic ókkol añára giya gorí, añára aró bout expect goijjí. Ene kemot asé, onora muúntu dekíba, bout manúic ókkol aibó, añára endilla ekkán ham goijjum de. Yián buzíba de ki, añára baáre táki aré, ono Londonot táki aré, Germany táki aré, America táki, onorar forai félai de, endilla dekí, konflict bare muthe dilam. Mane, toi onorar loi añárar loi mili, keén gorí decót zai faijjum. Onora ze húnno, húnno mazé añára support gorí falla. Húnno mazé añára bol di falla. Onorattú kessú furanot táki fare. Húnno mazé añára ki furai faijjum. Yián óiye de ek nombor. Toi dui nombor hotá óiye de, ede añárar bútore bout dike giya ókkol asé. Onek kiyal loi añára ulda no goijjum, trippan no diyum, endilla to farai diyum añára. Endilla gorí añára incállah ham gorí faijjum. Incállah añára zodi ekkán zodi wotonor agore, wotonor za foribo de yián, aijja añárar meri, añárar zomin, kiyólla añára beggún yián gorí, añárar meri giyói de, añárar gór nai de, añárar zaga nai de, ki goijjé, ki loi goijjé, onora keén gorí goijjé, ín hoi faro. Ehón aijja asé de, Arkan Army, añárar maa boin bái ain ókkolore 1.5 lak foijjonto durai diye. Kiyólla durai diye? Keén gorí durai diye? Toi añára yó uggwá insán, añára uggwá second largest community Arkanor mazé. Toi añárattú zobin asé, añárattú culture asé, añára aijja 3 million manúic asé world. Toi incállah mozbutor sáte añára zodi eklasor sáte ar ki koumor torot loi añára zodi Allar waste torika beggúnore ham goille añára incállah decót zaibo buli acá gorí. Onora beggún añárar sáte zaiba buli acá gorí. Añárar bútore beggún beggún dilla. Añára London tákileyó, añárar din, añárar lok, añára ze beçittú aiccí, e beçi bore, 24 gónta añára monot gorí de. Aijja yián olla buli, onora asé aiccí de. Añára era aái no failleyó, añára halot, aijja, dinor bútore fuainde, bole, í beggún onora buzaibar lagí de. Añárattú onora bade honikka nai. Añárar bái ain boin beggún añára uggwá. Ek zobinor dóri uggwá koum. Lou uggwá, lou zattot uggwá, hámaká añára hotá hoibo, beggún incállah, fuañti, ador, cóñrore ador gorí, borore respect goijjum. Ezon loi ezon ador muhábbot gorí, incállah ham gorí zaiyum. Añárar hók zenne lage, yián añára loi fara foribó. Añárar hók añára no loile honikka añárar gorí no dibo. Duniyar maze ehón zar hók tattú lowa fore. Yián de ki, incállah, international law r bútore duniyar maze ze kanun asé, ílot añára ham gorí, añárar hók añára loiyum. Beggúnor motorot assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.